Himaya Dhammanu Dhamma Vipadiya Udham Bhusemi Himaya ဒီစာအုပ်လေးကညာသမဏမဆယ်သမဏမဆယ်ဆိုတော့ဘယ်ဘက်မြင်တာဘယ်ဘက်မြင်တာမှာအလဲကောင်းကြတရားမှာခေါင်းစည်းလေးဆိုယိုးဆိုရကြရောပေါ့ရှိတဲ့တရားကခတ်သိန်းကုန်ကြင်ခဲ့တယ်ခတ်သိန်းကုန်ထဲမှာနော်ခတ်သိန်းကုန်ရှိတဲ့တရားက၄ပါး၄မျိုးသာရှိပါသည် လောကနာကနိဗ္ဗာန်နိဗ္ဗာန်ကိုလောကလျင်စိတ်စိတ်တည်းရုပ်ကိုညာမြင်ထက်တဲ့ကြည်ကြည်ညံ့ညံ့အကြည်ညံ့ညံ့ရဲ့နောက်မှာတဝက်ကြကြအမိစ္ဆာဒုက္ခအနတ္တအဲ့ဒုက္ခတဲ့အမိစ္ဆာဒုက္ခအနတ္တထောင်းထောင်းကြည်အောင်ရှုမြင်ပါမှကြည်ကြည်ညံ့ညံ့နောက်မှာအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တ အဲ့ဒုံမြင့်ချင်ခဲ့အမေစာဒုက္ခအနတ္တထောင်းထောင်းကြည်အောင်ရှုမြင်ပါမှနိဗ္ဗာန်ကိုရရှိရောက်ရှိနိုင်ပေသည်အမေစာဒုက္ခအနတ္တချင်ခဲ့နော်အစခသိန်းကုန်ချင်ခဲ့လောကဓာတ်တရားလုံးပုဂ္ဂိုလ်တတ္တဝါလူနာပြမအများပြောမှန်တယ်အဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တတ္တဝါလူနာပြမတို့ရဲ့တဏ္ဍာမှာဘာရှိလဲစိတ်ရှိတယ်စိတ္တိတ်ရှိတယ်ရုပ်ရှိတယ်နိဗ္ဗာန်မရှိဘူးမရှိတဲ့နိဗ္ဗာန်လို့ချင်ရင
ဆိတ်စိတ်တွေရုပ်ကိုရှုရမယ်ဘယ်လိုရှုရမလဲအနေစာဒုက္ခအနတ္တဘယ်လိုရှုရမလဲထောင်းထောင်းကြောင်ရှုရမယ်နော်အဲသူ့အဓိပ္ပာယ်လေးတွေဒီပြောတဲ့ဟာကိုပြန်ကူးတာအခါကျတော့ကွန်ပျူတာလက်ဖြစ်တော့နည်းနည်းပါဘယ်လိုကြာတာပေါ့လေအပေါ်ဆုံးကသုံးတန်းသာသာပြီးတော့အောက်ကပိုက်ကိုဖတ်ကြည့်အောင်ကြည့်စမ်းစိတ်ကိုစိတ်မှန်သိအောင်နောက်စိတ်ကနှလုံးသွင်းတာ စိတ်ကိုနောက်စိတ်ကနှလုံးသွင်းတယ်စေတသိက်ဆိုတဲ့တတိကိုလည်းဒါတတိစေတသိက်ဒါစေတသိက်ပဲလို့ထင်အောင်နှလုံးသွင်းထွက်သက်ဝင်သက်ကိုလည်းဒါဟာယုတ်တရားလို့ထင်အောင်နှလုံးသွင်းတယ်တရားအထုတ်တဲ့အစဉ်လေးဒီနေရာမှာအာနာပါနကမ္မထာအာနာထွက်သက်ပါနဝင်သက်ဒီစကလုံးထပ်ခါထပ်ခါသုံးမမြင်အောင်ထွက်သက်ဝင်သက်ကိုသိလားငါကသိတာလားစိတ်ကသိတာလား စိတ်ကသိတာအဲ့ဒါစိတ်ဒါစိတ်ပဲလို့သိတာနောက်စိတ်ကသိတာရှေ့စိတ်ဖြစ်ပေါ်သွားတာကိုနောက်စိတ်ကသိတာအဲ့တော့လူကသိတာလားစိတ်ကသိတာလားစိတ်ကသိတာဟာဒါထွက်သက်ပဲဝင်သက်ပဲလို့သိတဲ့စိတ်ကပြတ်သွားပြီနော်ထွက်သက်ပဲဝင်သက်ပဲလို့သိတာစိတ်ကသိတာဒါစိတ်ပဲလို့သိတာနောက်စိတ်ကနေသိတာရှေ့စိတ်ကိုနောက်စိတ်ကသိတာသိတဲ့နောက်စိတ်ပေါ်လာတော့ရှေ့စိတ်ရှိသေးရဲ့လား ဒါပြန်ရှေ့စိတ်နဲ့နောက်စိတ်ကိုအတိတ်ပြစ္ဆုတ်ပံခွဲလိုက်တော့ရှေ့စိတ်ကအတိတ်ဖြစ်မနေဘူးလားဟုတ်ကဲ့လားအတိတ်ဖြစ်နောက်စိတ်ကပြစ္ဆုတ်ပံလူတွေထင်လို့မဟုတ်ဘူးနော်ရှေ့စိတ်ကအတိတ်နောက်စိတ်ကပြစ္ဆုတ်ပံဒါပြန်ရှေ့စိတ်ကိုနောက်စိတ်နဲ့သိလိုက်မြင်လိုက်တာနော်ရှိတာကိုသိတာမြင်တာလားမရှိတော့တာကိုသိတာမြင်တာလားမရှိတော့တာကိုသိတာမြင်တာ ရှိမှမရှိပဲဘယ်လို့ရှုမလဲဆိုတော့စကားဟာလူဘိန်းကြိုက်ဟုတ်ကဲ့လားရှိတယ်အခုရှိသေးလားဆိုတော့မရှိဘူးမရှိပုံဥပမာလေးကဘုန်းကြီးတို့ပါအဖိုးရှိတယ်နော်အဖိုးမှလည်းအခုရှိတယ်နော်အဲ့ဒီအဖိုးမှလည်းအခုရှိတယ်နော်အဲ့ဒီအဖိုးအဖိုးတွေရှိသေးလို့လားမရှိဘူးအဲ့ဒါလုံးဝမရှိဘူးဆိုမင်းဘယ်ကလာဟုတ်ကဲ့လားအောင်ပြည့်ရရင်မရှိဘူးလား ဘုန်းကြီးတို့အဖိုးကြတော့ဝိရေကျမ်းဇီကုံဝက်ကောရှမ်းစတ်တွေပေါ့ထောင်းတော်မုံမုံနဲ့ခံခွေကားကားနဲ့လှူခဲ့ဘုန်းကြီးတို့သာကလေးရင်းပြင်းတာဇီကုံကိုကားဖြားစီတိုင်းတရားရုံးရှေ့ရောက်လို့ရှိရင်ပြပါသွားတဲ့သူတွေတုံးရတွေပြလက်ညှိုးထိုးပြငါတို့အဖိုးကလည်းသိစိတ်ပြင်းတာငါတို့အဖိုးကမှတ်မရပဲမှာတွေးလိုက်ရစပန်ခင်မှာဂျပန်ခင်မှာသူ့အိမ်သွားငငယ်ပေါ့ အဲ့ဒီဇီကုံဝင်ဝက်ကော့ဒရာယူဘုံကျဲတော့ဘုံကျဲနဲ့ဝင်ပုံကပြောရင်အဖိုးကောင်းမှာမဟုတ်ဘူးအဖိုးကတတ်တည်ရန်ကြည့်တာတရားရုံးကတရားစီကိုကလက်ထန်းနဲ့ဆွဲပေါက်ပြထားတယ်ဟုတ်ကဲ့လားငါတို့အဖိုးအဲ့လိုတတ်တည်ရှိတယ်ငါတို့မျိုးရိုးအဲ့လိုတတ်တည်ရှိတယ်နောက်လူတွေပြောပြအဲ့ဒါဒီအဖိုးရှိသေးလို့လားမရှိတော့မရှိမလို့အောင်ပြလိုက်ရင်မထင်ဘူးလားသူ့တတ်တည်တွေကိုကြားလိုက်ရရင်အခမ
ิสุบาโอเคล่ะสึกโกเทียงชูอ่ะมาลูโอชูอ่ะมาบ่สึกโกชูอ่ะมาအဲ့တော့ထွက်တဲ့ပဲဝင်တဲ့ပဲလို့ခွဲကြပြီးအောင်းမိနှလုံးသွင်းတာကငါကလားတတိယတတိယစိတ်ပဲထွက်တဲ့ဝင်တဲ့ကယုတ်စိတ်စိတ်ပဲယုတ်ကိုရှိတဲ့တရားကခသိန်ကုန်ရှိတဲ့တရားကစိတ်စိတ်ပဲယုတ်နိဗ္ဗာန်မှာရှိပါသည်လေးမျိုးဒီလေးမျိုးတည်းလိုချင်တာကနိဗ္ဗာန်နိဗ္ဗာန်ကိုလိုချင်လျင်စိတ်စိတ်ပဲယုတ်ကိုညံမြင်ထက်ထက်ကြည်ကြည်ညံ့ညံ့အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တထောင်ထောင်ကြည့်အောင်ရှုမြင်ပါမှနိဗ္ဗာန်ကိုရရှိရောက်ရှိနိုင်ပြီ။ကုဒ္ဒဂာရမတွေကုသိုလ်ကောင်းတယ်ဒီနှစ်မှတ်ဒီဆိုလို့ရ။ရ9ဝ6ဝစာကြရန်ပြီးတော့ခုနှစ်ဝတည်းကဒီဒိဏ္ဍစာခိုင်တယ်။သူ59ဝဆိုတော့နှစ်ပေါင်း50ခိုင်တာပေါ့ဟုတ်လား။နှစ်ပေါင်း50ကြာလာတော့သဘောကျအတူချုပ်ရ။တကယ်လို့ရှိတဲ့တရားကလောကဓာတ်ကြီးတစ်ခုလုံးစัจ java အနန္တကုံရောမိမိတဏ္ဍာမှာလဲစိတ်စိတ်လေးယုတ်တယ်။မိမိမတော်ဗိဒ္ဓထွက်တဲ့ဝင်တဲ့ရှိတဲ့တတဝအားလုံးရဲ့တဏ္ဍာမှာလဲစိတ်စတဲ့ယုတ်ပဲမရှိတဲ့တရားပဲတရားလဲနိဗ္ဗာန်မရှိတာလူကျင်တာပေါ့ဟုတ်လားလူကျင်တဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုလူကျင်ဘာဝမြောင်ကြည့်ရမလဲစိတ်ကိုစတဲ့ဘိတ်ကိုယုတ်ကိုကြည့်ရမယ်
ကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျစိတ်စတဲ့ယုတ်ကစိတ်စတဲ့ယုတ်တွေကငါဟုတ်လို့လားငါဥစ္စာဟုတ်လို့လားငါလို့လိုက်တဲ့တရားဟုတ်လို့လားမိမိကရှုရှုမရှုရှုသူ့တဘာဝကိုကမြဲတဲ့တရားလားမမြဲတဲ့တရားလားဒုက္ခလားဒုက္ခလားအတ္တလားအနတ္တလားအဲ့ဒီစားဒုက္ခအနတ္တထင်အောင်ရှုတာဟုတ်ပတ်တာပဲလူကိုရှုရမှာမဟုတ်ဘူးတပည့်တို့အသေးချာဖတ်ကြနော်အဲ့ဒါလေးကြကြံခဲ့တယ်ဘယ်ကားပြောပြောဒီစကလုံးတွေကထန်နောက်ဆာမင်းက23ပါ23ဆိုညာပဲမြတ်တာ22အောက်ဆုံးကစကြည့်မယ်နော်ဒါ22အလေကောင်းစကြည့်လူသားလေးပြောမှတော့ပါတော့မှာပေါ့နာယုံမှဝိပဿနာသို့တဲ့ဘုန်းကြီးကသိစေခြင်းနဲ့နော်ပြန်သွားလဲမှတ်မိနေစေခြင်းနဲ့နော်နေစေခြင်းနဲ့စိတ်စတဲ့ယောဂုပိုင်ပိုင်ကြီးရှုနိုင်ပြီဆိုရင်ဥပနာအခြေခံပဲရှိသေးတယ်တဆင့်တက်ပြီအသည့်စိတ်နဲ့စိတ်သိမ့်နံတရားနံဆိုတာသိစရာကိုညွတ်ပြီးတည်တတ်သောကြောင့်နံဒီစိတ်နဲ့စိတ်သိမ့်ကဘယ်လိုညွတ်ပြီးတည်နေလဲလို့ဆိုရင်ထွက်သက်ဝင်သက်ကိုညွတ်တည်နေတာထွက်သက်ဝင်သက်ကယုတ်ဆိုတော့နံနဲ့ယုတ်နှစ်ပါးပဲရှိတယ်ယောဂီဉာဏ်နဲ့မှကျင့်လိုက်ကျင့်လိုက်တာကျင့်လိုက်တာကပထမကတော့စိတ်စွဲယုတ်ဆိုပြီးသုံးခုနော်ဒါကိုရှုပါများတော့နာမ်နဲ့ယုတ်ဆိုပြီးနှမျိုးအဲ့ဒီနာမ်နဲ့ယုတ်နှစ်ပါးကိုပိုင်းပိုင်းကြီးရှုနိုင်ပြီဆိုရင်သုဒ္ဓသောတာပန်ဖြစ်ဖို့ခီးတဝဲရောက်သွားပြီဟုတ်ကဲ့လားဘယ်ကမ္မထာရှုရှုဥပဒနာရှုလဲဆိုရင်အခြေခံစိတ်စိတ်လေးယုတ်ဉာဏ်ထက်လာတော့စိတ်နဲ့စိတ်ကနန္တရာယုတ်ကယုတ်တရားအဲ့နာယုတ်နှစ်ပါးကြီးဝင်ရနာယုတ်နှစ်ပါးလွတ်နေပြီဆိုရင်မရဘူးခင်ဗျာအဲ့ဒါကယာတိအစာဆောင်မှာရေးထားပါတယ်ယေရှုရှင်ဆရာကြီးဦးရှင်ကိုလည်းနည်းနည်းထည့်ပြရစေဘုန်းကြီးကဦးရှင်ကိုကြီးတွေ့တဲ့အခါကျတော့အသက်ရွယ်ကြီးလို့ဥပဒနာလိုက်စားတာပဲလို့အောင်းမိချင်းကပ်ပါများတဲ့အခါကျတော့ဒီယာပြေစာဆောင်ထုတ်ဖို့တော်တော်ကြိုးစားရပါတယ်ထားတော့ဒီကြောင်းနေသူကဟိုသတင်းစာမှာအဒရင်းစာသတင်းစာတို့တဲ့သတင်းစာဒီဝါတွင်ဒိဋ္ဌိတွေကိုအပြုတ်တတ်ရမှာရဲ့ဆိုတဲ့ခေါင်းစီနဲ့ခေါင်းစီကဒီဝါတွင်ဒိဋ္ဌိတွေကိုအပြုတ်တတ်ရမှာဒိဋ္ဌိစာဘယ်လိုလဲဆိုတော့အချိန်ကာလအင်္ဂလိပ်ကိုဒိဋ္ဌိလို့ခေါ်တာမိစ္ဆာဒိဋ္ဌိလို့ဘလူကခေါ်တာစူဖျားလက်ကခေါ်ဘာမှုစရာလို့လဲဒီအကောင်နဲ့မိစ္ဆာဒိဋ္ဌိတွေပဲလို့ဒီဝါတွင်ဒိဋ္ဌိတွေကိုအပြုတ်တတ်ရမှာလို့ဆိုတော့အဲစာစီတဲ့လူကမေးတယ်ဖြေရရန်ကုန်ကျင်းဆိုပြီးတော့ဖြေတယ်။အရာပြည့်စုံတဲ့ထက်ဆရာကဒီဝါတွင်အဋ္ဌိတွေအပြုတ်တက်တော့ဘယ်လိုတိုက်မလဲ။တိဒါစိတ်ဒါစိတ်ဒါရုပ်လို့ရှိဘူးဆိုရှိပါပဲ။ဟုတ်ပါပြီဆရာနောက်ပါရှိပါဦးမလဲ။စိတ်နဲ့စိတ်ကနာလို့ထင်အောင်ရှိပါမယ်။ယုတ်ကယုတ်လို့ယုတ်နဲ့နှစ်ပါးကိုကွဲအောင်ရှိပါမယ်။ယုတ်နဲ့နှစ်ပါးကိုမရှိဘဲနဲ့ဥပနာတက်လို့မရဘူးခင်ဗျာ။ရန်ကုန်ကျင်းဆိုတဲ့အဖြေသမားအဲ့တော့အဲ့ဒါတွေဖတ်မိတဲ့အခါကျလားငါဆရာကြီးအသက်ကြီးမှဝိပဿနာလိုက်စားတာလို့ငငယ်တည်းကရတာဒီကိုလို့ဟုတ်လားဝိပဿနာလောကကြီးစိပိခေမှာပေါ်လာတော့နာနေယုတ်ကမလာဘူးဖြစ်အကြောင်းနဲ့အကျိုးကမလာဘူးဖြစ်နော်အဲ့တော့ဝိပဿနာရှူတိုင်းရှူတိုင်းစေစိတ္တေယုတ်အဲ့ဒါအခြေခံနော်စိတ်နဲ့စိတ်ကအနန္တရာယုတ်ကယုတ်တရာအခုအာနာပါနာဆိုထွက်သွင်းဝင်ရှူတဲ့ခါမှာသိနေတာကစိတ်ထွက်တဲ့ဝင်တဲ့ဘယ်လိုအောင်းမိတာကစတိစတိထွက်တဲ့တကယုတ်စိတ်စတိယုတ်ပိုင်းချပြီးတော့ရှုတာဒါပရိညာဓမ္မစကြာငူရင်အဲဒီတဲ့ညာတက်လာတဲ့ခါကျတော့သိတဲ့အသိမှာဓာတာနှစ်မျိုးပေါ့အချင်းချင်းစိတ်နဲ့စတိအသိနဲ့တတိဟုတ်ကဲ့လားအသိနဲ့တတိအဲ့ဒါတဘာဝတတိနှမျိုးအသိခါရကထွက်သက်ဝင်သက်ထွက်သက်ဝင်သက်ကယုတ်သိတတ်တဲ့တတိကနံအဲ့ဒါထင်အောင်ရှုပါပါအဲ့ဒါတွေလွတ်နေလို့ရှိရင်ရှေ့တက်လို့မရဘူးဒါဖြင့်ကမ္မထအစအာနာပါနထိုင်တာဒါစနစ်ကျသွားတယ်ရတယ်ဒါလည်းသင်ပေးလိုက်လိုက်သွားတယ်ရတယ်ဆိုတဲ့ခါကျတော့သွားလည်းပဲသွားခြင်းနဲ့အာယုံကိုညှို့သိတာကအသိနဲ့တတိအတိယစိတ်တတိယစိတ်လှုပ်ရှားတဲ့တတိယဝါယောတကယုတ်ဟုတ်လားစေစိတ်တဲ့ယုတ်ဒါကိုထအောင်ရှုရပါအ
ဟာတမဆက်ကြပြိညာသူကရှေ့စာတွေဖြားလိုက်လို့ရှိရင်ဝိပန္နအလုတ်တိပြိညာစခန်းကိုဝင်ရလားမဝင်လားစင်ကြရမယ်တဲ့ပြိညာဆိုတာတိအတိကြအပေါ်မရှိအလိုမရှိဟိုပြိညာခေါ်တယ်ရောဂီရဲ့ညာနဲ့မှာလောကဓာတ်ကြီးတစ်ခုလုံးလူပဲရှိတယ်သူပဲရှိတယ်ပုဂ္ဂိုလ်တရားရှိတယ်ဘယ်လူကဘယ်လူတန်းစားရှိတယ်ဒီလူနဲ့တပံသလုံးလာခဲ့တယ်ဖခင်တစ်ခုပွင့်လာတဲ့ခါကျအဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးအများပြောမှန
Swang kong, kang kong ngomil lain haro, nana yuk besi deh. Aci kan say, si tu yuk besi deh. Okey lah, era u miangji, era miangji macam si telu ya mar. Tahu, pekam tham eh, win win. Uban nak pekam tham soin, say, si tu yuk cikar eh. Okey lah, biro ma, adi nanti dia, nanti ya, cuma untuk kah yuk dia. Tuar aja lor, payu dia suau no, kisah doa. คือสามีดีบ้าจะนาดีเอ้าเราจีบตัวอะไรตัวอะไรมาใครนั่นเด็กแกพยายามว่าอะไรตัวอะไรทำมาล่ะตัวจะเนี่ยสิผิดตัวจะเนี่ยสิเนี่ยลูกชายเราวายอะไรกันทำยังไงผิดเอ้าเราตีเนี่ยตีอะไรเที่ยงชัวร์ลุ่นนี่เราพงจุบโอเคล่ะตีอะไรได้ยกเดียวได้นั่นเดียวเราตีอะไรลุ่นตีอะไรลุ่น อันนี้อ่ะสิอันนี้อ่ะสิ่งใดเราชาวเราว่าได้ก็โยเซสิ่งใดโยเออเดี๋ยวมันจะจับประเด็นเนี่ยตัวใดตัวใดมีดีปกุตัดตัวทั้งแต่วันนั้นชีวิตตัดตัวอารมณ์ตัวใดสิ่งใดโยเนี่ยลุลุยากแต่เพียงลูเรนนักการชนะเรศหรอต้องดูดิสานอ่ะมามาหากันนั่นเดี๋ยวจะมาบูชานะเรศหรอ อเมียบิอบมาเนาะเกล้าชนะเนาะแต่เป็นอะไรลูกชนะเดนนักชนะลูกจีนอ่ะบวชหน้าพิมพ์เลยอยู่ละแต่เป็นไหนบ้างลูกจีนอ่ะบอกว่าบวชหน้าลักษณะมาลาเปียมาละเปียมาส่วนนั่นลุงดุยอาบูนั่นลุงดุยมาอาบูลูกละเปียบาร์เรลูกบุษกับยองนั่นมีอาบูอะคุณเล่นนั่นนายโยเวชีเดฮูโรเล่นนั่นนายโยเวชีเดน้องเล่นนั่นนายโยเวชีเดลูลูสุรามาเล่เซ่สิบเดียวทั้งแต่วันเดียสิเดตัดว่าอารมณ์มาเซ่สิบเดียวเวชีเดลูกราชินีกุลงเซ่ ถ้าได้คนได้สิ่งนั้นตัวอารมณ์มาใช่สิ่งใดอยู่ไม่ใช่เดี๋ยวลูกราชินีกุลงใช่สิ่งอยู่กับลูกบ้านจีบูลูกยังเนาะเป็นลูกสามีพิชิตเนี่ยส่วนลาบีเอล่ะเพราะว่าต้องหาเงินอยู่ล่ะไหนเป็นลูกจีนนั้นปกติจะน่าพิชามันลูกต้องไล่ถ้าหูหูปาร์ตี้เนี่ยเบียบปาร์ตี้จะรู้มั้งสาบาบุญยาวได้ยังจีบูไปเบียบีได้เป็นลีก็นี่ได้พิชิตสาบาบุญเดี๋ยวลูกที่เล่าดีจังเลยย้อนหลังย้อนยังไล่ถ้าแต่ยังไม่ลงทุนอยู่บ้างละพรุ่งนี้ย้อ
ye na ne yo la sara lo thala di dai me ai lu twa de ai lo di ba pye me sia le si da ja na 23 ma nya be me na sa phat de pugwa dui da bo le bong ya lo phat do phat de dai lo ma tin nge u ba ti bi da so do yo yo twa da bo so so da do su su le ambir ma ma sia ma lo byo do di ma ja bi phat da la shout de ma tin ne 3568 ari ma 3 3 ma phutana ni twithi ni no 4 ma thapana ni su sai tha ni ara phutana ni ne thapana ni ya number 3 no phutana ni thapana ni ai na ni ya number 3 lo ma lai twithi ni without image ya adu du ba lo byo de dan de ngai a thau chi de thwa thae win tak lei la bi ta di pya ma ti ti she u swa win tak la ti naw song thwa thae ti ai ti na le ko ba ati ya thin ni aw lo a ra u phu ta na ni ta cha a yong mo ma thau na di a yong mae tha ra u thapa na ni da adu du ba ba lo without image ya byo de de ngai a thau chi ye kwa de phu ta na ga thwa thae win tak la ti thapa na sa tha ra တခြားအောင်ထားပါဒီအာယုံမဲ့ထားတာဒါကြောင့်နံပါတ်3ကဖုဒနာနီနင်းထပနာနီဟုတ်ကဲ့လားဒါမှနံပါတ်4လုံးမနေဘူးလားနံပါတ်4ကအပနာနီအပနာအားပြီးတော့ပနှလုံးဆင်စူးစိုက်ထားနီစူးစိုက်ထားတာဆိုတာကပူပြီးတော့အသိနဲ့တတိယစူးစိုက်စိုက်ရင့်ကျက်လာတာကိုပြောတယ်ရှိရှိက
Adi tadi deh, aku tadi adi tadi ya, takah takah sebab buat injil lah, susah itu. Kalau kalau biang biang lain tu, payahnya, payah macam apa orang tak bawa no, di kemacam ni deh tu, seni dia apa orang, ni malam ni aja pasi, punya timi timi biang biang, siapa dia, dia si dia mah tunggah mah luli chana, dia si dia mah tunggah ini luli sini deh. Umat kudo daga chana le, no? Kudo daga jauh chana ra aju. Agu tu tadi ya jauh. Siapa tu kayau dah aju? Dah kangkang juga yang jira buku dai. Kangkang juga. Kebahu dega. Lude lo pi bola le, kangkang juga yang jira. Pei bahasa le tu jemna bahasa. Kuka Hindu bahasa, no? Kuduga kau jubire, aku duga sujubire. Elo yang jirau, kangkang itu yang jite. Pihak segelung ni jadul lain sila. Kamat terkedanya, kamat terkedanya, kamat terkedanya. Era, aci kami. Kangkang itu mama yang jilu isi dulu biar. Lumiu ini bahasa mewi lekan ni. Tuzo lemak ni bahasa le isi dulu bo. Kanan bukuri yang miah bapa, cuma, anak naik gaji mana? Tengah ni dia harus kahwin orang, kuih anak lah hau tu, dia tu hau, mau miah lah, kuih siapa tanya je, nak kriya bapa, kuih lah dia, tanya je lah, oh, ada lulus bapa, ni elok je miah ni, nak buat mien pipi je pipi ni miah ni, mien pipi je pipi ni tu miah ye lor, tak kengkeng itu yang kita bawa, okay lah. Era, bodoh dah tiar rojar, aci kangkang itu yang kita no, kamera tu dah ni. Panjang dua lah zat jamat tu, tisan nulung bikanya, tisan nulung bikanya dua lah, tisan siapa nano? Mana tiar itu sumi nanya dua lah eh, belum mana le, logra si tu kulo, cuita muda si rata dua alam, se si tu dia, darah si dia lu, okey lah. Amangu amanda shumina nyani Tisan nulomiga nyan Arabura badari Tachara badara dure dure sura Matu naimu Okala Tura tantra wosinya Tamyok jong shibu Ya tisan nulomiga nyan Amanda yari go gongzwa shumina Tantra tamyok jong shite Jilu doa Hello Payamata hotara mohu Sinirai jite Nautaneya shite re Sama nak nasihat kong awam ini, kena dengan ilabia, hobi, nasihat kong lekau mah, sambung cokli biang suja awam, no, si le dia aga sesi dayau, neiban limiu dasi badi, lojena aga neiban ngul lojelin, sesi dayau ngul nyamian tete, jiji nyenye, ayam ni satu kanada jaja ingat. Kau nggak ada, no? Nisa doga nada te di dongjek. Tahun tahun je aw sumian bapa ni bangun ya si jauh si naik mebi. Esam apa jangan le? Kadengko. Febi le biar biar mana? Biar di udu bukian le. Biar dah miar le. Ye cuci entah. Setenai masam, no? Tenai ini bo. Kupon itu ada minyak nasi sih dua lah. Ini duri yang mian ini sura. Kami ni dah labu lah. Nau jalan ayah show show dua ni. Kalau, kau yang sahaja ni orang labu ngabo. Kulubiola kulunara. Biar jenah ada. Anak mana atu dengan nis ni jaja atu tak sejena. Cuma yang mana kau hidup sejena. Kau thay di thay nak kuni negu, main thay dia ni lojim. Kau jauh ni tu sah. Tahu tak orang lupa, ya orang lupa. Kalau ini gong sihir dia aga, kalau ini gong jangan kan? Lu sihir na sihir, bego tadawari sihir, amya di le, ngapya le di le, keluar. Ngapya tu yang dah muka mah tu doni aga, tu doni apa yang di mana ada? Tiada duri garo, terdah guna sihir, tadawar aloge tanda mah, sihir be pini bare. Sebi lah bahar itu, sirdai deh pih ni bahar, sirdai istabahal he. Tapi awak yang ni pih ni lebih obyak, no?
Abi mana nenek no bodi jadi petanah itu ada petanah sehari ni malu tu tu apa? Mana minel sura? Minel sura? Sekarang betulah cerita dia ni lu si minu yau mula. Sekarang betulah cerita belakang belakang gang min si apa sih bu ruba yau mesti bu cuma minu yau. Sekarang betulah la si deh ruba la si deh min aku ti deh sega ngala sekarang jin sega lah. Min aku ti deh sega sekarang jin sepola, mula. Di sekurangnya saya, min saya senda sudah dua bangun tu, min jenai min ti jangan di rumah. Enak aram na bisi, urin sada bisi, negeri abisi, hati bisi, aku dah bisi tiwiona. Walah. Di sekurangnya min di sega, min saya tu ti dah semua tu ti jangan di rumah. Tu miara dia, ni dia. Tu miara dia, sekurangnya cerita aku ni dia. Sekurangnya cerita tenggelam semua ni macam ni, kuingku pun biar lah. Sekurang jira cici lini pun ni, tiang nama ni ura. Dah jauh. Sekurang jira cima, sekurang aku mima, sekurang ni sekarang ni jadi niara. Okelah. Dan di sekurang ni sekarang aku, sekurang jira ka, acang. Okelah. Sekurang jira ka yudia, sekurang ni sekarang nandia. Tini aja lah, yoga acang, naga acu. Dan cina mana, dan cina lo. Apa bang asri mangkor? Mesti menang terjengah cipta dia ada, okelah. Ah terjebol, pura sadap si, pura sih naik sadap si, uti caji. Sekurangnya na uti caji dah kajara. Nampak tu selama di dah bukan, buengah selena, buing kupi seda, insa dua gusan so lelom laula, lelom biro balala. Sekurangnya si. Tapi yang sekurang-kurangnya tidak di bercinga sahaja lah tu. Tidak boleh nak biarkan. Pertama zaman sini biarkan biro ubah cinta biarkan korang. Apa biarkan? Ubah cinta biarkan. Biarkan kita. Sebentar ubah yang sekurang-kurangnya tidak ke. Tapi bukan sini. Tapi yang ni mana cinta biarkan kita. Tapi ni di sini sahaja sekurang-kurangnya sehingga. Kalau nak jadi awal tu, sehingga legend nak jadi awal aboh. Ngajar ni awak boleh lah aboh. Okey tak? Ngajar juga bawalah. Yang suci, na, adi dah bawain, wenga selena, wengu bersera, jinsa raguza, seku wengi, okelah. Seku betara, cida ne, senda rubayonga, seda lece, sobiro, ubiro, kini ne. Tapi yudiaro ni di, seda sekunce, ada sira ubiya. Seda sekunce ada sira, seda dece dece lagi, uba kena, tiga na, tiga na sura, kena tunggu bisiula. Sekitar sekian macam aku kena tahu ni, mian lagi aku kena tahu ni. Ngaji macam dia mahu cuci ni. Dan sekitar lejar mian gua, ngaji mian gua sekurangnya sih boleh betul. Sekarang kita nak rubah yang biasa lah. Mabia dewi tiensha si ni deh. Okelah. Sekitar ngah, kena ngaji macam dia mahu cuci ni mahu. Dan sekurangnya sih boleh kah tiensha si ni ulah. Sekarang kita rasa jodoh dia lah tiensha si ni deh. Mizah asinah rubah yang lain, tiada si ni deh, okey lah, si ni deh. Tahu ati bisi ya, tiada si. Sekurangnya saya boleh lah, di yudian nampak tiada si deh no. Tuh tu tambah yudah maya, yudah nana, web yudah. Ma ye nana nuna, tu darah jola ye, tu darah bermula. Belu yoyo ye ya ye ber nuga nuga, okey lah. Agulah lo, sekurangnya saya kan nanti ya, sekurangnya rubah yang yudia. Di yudian nama tiensha si nega mana mintat tadi sura sekurangnya si pola bingalu mintat tadi ya nanti ya, mana? Di sekurudara ya mia pide nida ya bisi mia pide sekurudara rubah yoga bisi ubah, bisi dia jauh dia sekurangnya si kah bisi ubah jauh dia sekurangnya si jauh dia di, mana? Jauh dia tiensha si kah mana pola lah. Ludah manusia, nak dengan nasar, walung dan mana, acang bima aju, acang bima aju, mana yang ada, walung dan asin. Tengah itu asin mien mien, tengah di jalan dia kajar. Sekutat mana rubah yang acang dia nak batin syasi kai ma, asin dah rubah yang mesti naik ni naik naik sekutunya sepi boleh sura, ada bahasa dah bisi ya, si ni lugu sepi boleh lari, acang si kai ku, aju sepi boleh lari, okey lah. Kalau di niama ajaun aju di sekitar lejar sore ajaun dia, okelah. Lu adi jadual.
Eh, ada kong sah tinju leh kajara, tiada nolong tu nene kajara. Mina, tempat macam apa dah tiri pangan. Mina, okala. Saya kata nala rubah yang sura cawang dia leh mayo. Mina dia boleh kata dua dzurzi silola. Rubah yang tiada mina dia saya kau ni mimpi segaya boleh kata dua kolola. Cawang dia apa dia saya kata rubah yang ngajuk dia. Tiada dia saya kau ni sega, nanti ya. Tapi saya juga ya, kalau. Tapi sekarang yang saya boleh lari kamaru bayu mien sura, mien dah dek tadi pada sekarang yang saya dek, mien kahara rubayu ni mati kai kai ni, baiklah gatana korai, kaji biro hotel ni jadi lusi, kalau. Tapi saya lagi dek gatana, tidak dek tadi dek, adi kahara tadi ni, tapi saya musuh yang mienu ya, era upah dalu korak dia, okelah. Pada asal tu, pada asal ni dah kan jalan kan jalan gue nama jangan heu, kecik ni macam jangan heu, okelah. Ini pada gue nari asal tu, tapi sejak ni dah ni, ni engkau ni nak berjalan ni, asal tu di barai, okelah. Ni di sejak sekolah ni sejak ni lepas ni, ni tu asal tu kena lomba, kena lomba. Ini kena lomba dalam yo ni, ni lomba yang aku kena. Kalau saya sedaya butuh biaya, no, mienya selalai saya sedaya, jauh jauh selalai sedaya, nanti luar ini, no, perhani ni jauh, jauh ni apa insya si gay mana, jauh dia apa boleh, luar, era, acheka, nane, jauh ni nane, tu jara, nane jauh lom doang, jauh, sekutara nene rubah yanga, jauh, sekutu ini nene pada wedaga, saya nene sedaya, nane. Yonan, yonan u pancha di shuma shiteluya. Yonan u pancha buya se sitede yon tomyo u parinya lawara. Parinya mawin lo siyan neba mawin hai mulu lo sari shizare lo yira. Yogi bogo di wana adonzo parinya wiyame, parinya sakhang u teyame. Aku diya sakhang, ariya yon tomo yara. Padua salai lem bivin. Biasa kan ni pun orang, ni saya ni selalu bersihir. Kau ni kau mat kara. Kau ini dia tenar biau, madan jodoh kau ni. Aku kejar dia, sekarang dia thaya masuk, naya masih. Sare dia sekarang ni sosok apa orang tu? Teh lupa boleh. Biar dia pun sih teh masih dah biar lah. Pikir mah popular, no? Biar je nara se sederhana. Tahu sih usah pencah sih wala. Biro ama adi yang temnya lara ama seina sirday adi ne tadi ya nanti ya yaudah ya. Enak sih usah pencah sih wala. Eni yang mempelajari sih dalam yaro. Wibadah dalam yaro. Mina yaro. Mina tawa tadi elal. No. Enak. Aja. Sama dengan saya kau. No. Kata yang utah ya. No. Nisa itu kan ada tiada, no? Kadai engkau si rediaga sejuta yo, neiban limau dasi badi, lojenaga neiban, neiban kau lojenye sejuta yo kau nyamnya tete, cici nyenye, nisa itu kan ada tahun nanti awak sumi bama, neiban kau yasi yasi dah beri, okelah. Tiada sura sejuta yo dia lalu kore. Kanda asal asal sedih sedih yuliu kanda lalu korai, okelah. Anak le dah, dah le dah, disal le dah. Enak. Ani dia lalu, tanda lalu korai, usin lalu korai. Enak le miang shudo ma nyiwe, belum nyiwe le. Oh, lusur ala le di dia lalu esir dah. Nasuah di dia, bermasuah di dia esir dah. Di dia lega, lupa yang shangkui meni nai nama kalabalo, okelah. Di usin le ma leni lagu. Luang, belum luang le. Di dia le, cici ni yang suka miaro, lum yang cina la, lum yang dia beri ale, neiban orang siapa nyut tu, neiban awam juga beri, awam juga miaro, ayuh nama latin la, di ni yang saya tu. Kau dah lihat suvi na, kadengong, si le dia la, saya sedaya, neiban masih badi. Lojina kan neiban, neiban ko lojini, saya sedaya ko, nyamian teteh,
ကျေကျေညံ့ညံ့နေစာဒုက္ခနာတာထောင်းထောင်းကြောင်းရှုမြင်ပါမှာနိဗ္ဗာန်ကိုရရှိရောက်ရှိနိုင်မည်သုံးတန်စေရနာဘုရားဓမ္မတန်ငင်းစာဟုကျမ်းပြပါလိဦးစေမီဖြင့် ဥတီကောယဘုဇောမြတ်နိုးဤကောင်းကျိုးကိုမြေဖို့အောက်ထဲဘဝဝီစီနတ်နေဆက်ကြဝလားဖီလာထုတ်ချင်းမကျွင်ရစေအပြဝေသည်တပင်သတ္တကာကြာသမျာဒါနာသီလသမထဝိပဿနာဘာဝနာကိုကောင်းစွာယခုပြုပြုသမျာဆုလဲမြေဆို မဖို့ဆောက်ကောင်းမှုအားကိုကျွန်ုပ်ပြုသာရှိလျားနောင်ခါတန္တရာဝဲမောဟကတိကတွင်ကြီး၍ရွေးချုံမေလမမေ့ရစေဘုသောတရေဟုမသွေးဆောင်တာမြေခါအားတာရကနတသိမြဟုတိမဆေကြောင့်ရေစလောင်းသည်တန်တောင်းနတ်လူကြီးပြူသာရုသာရုသာရုခေါ်စေသော